Good afternoon, all. Mine is just a brief video. Let's call it an apology video to all the Kisii men out there and even the other men, yeah? For the video that has been doing rounds on all social media platforms, the video that had the lady flexing, wanting to flex with the husband. We're deeply sorry about that, and that is not us, okay? We I just want to apologize to our men first, eh? Inwe abasacha aba, mokungu oria tarenge ee tari buya akorete lakini mwatoitire for the longest time, mwatorutire chitege, mwatoakire chinkundi eh, mwatoseriri, ntwanya gokora kende, ntwanya kominyoka online gokura mh. Yaani inwe, yaani nonya ntagete mwageti aarutete mwaminyokire mpaka tuko, tuko eye tomanyete bobe bono iga, naki bono motaete naki motaete, nimotagete togende? Eri neriswali nkobaboria eh, naki motaete? Chinkundi ninwe mwatoorokia koringa naende bono mwachakire gokura why? Tebango. Ase igo, naende tiga mbateebie, bono nario twachakire, morakura, moraitwe, mora konya go tiga ntige, mora morakwe. Okay, so guys, all I was just telling the our Kisii men is that we deeply, we sorry, truly sorry, very sorry. That is not us. Those were just satanic forces, and we really promised to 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 change and to even take prayers a lot, to do a lot of prayers. Yes, and even counseling classes. That is not us. Please, to the ones who are yani wenye walikuwa bado wanatunoki bado mnaweza endelea, na wenye walikuwa wanapanga kutuoa bado mnaweza endelea na mipango za harusi. Yes, aa, sisi wabaya, si wanawake wazuri watulivu, yani submissive ni sisi. Love you all.